Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Augusto Sarmento, iha programa Haklean Editoriál. Edisaun ohin ita sei bá ko'alia hamutuk ho xefe editór Jornál Timor Post, Señór Noemi Falcão. Loron di'ak. Sin, loron di'ak. Di'ak, hanesan ohin ita hatene katak Timor Post foti iha nia notísia prinsipál, katak notísia headline, ho asuntu ne'ebé ko'alia kona-ba feto. Tuirmai ita bá rona direta, sá opiniaun, sá polítika maka Timor Post iha ba loron ohin. Halo favór, señór. Di'ak, obrigadu barak ba irmaun Augusto. Ba loron ohin ida-ne'e ita Timor Post kontinua fó sai notísia hanesan loroloron. Timor Post ba loron ohin ne'e Timor Post fó sai informasaun foku liu ba iha selebrasaun loron feto internasionál. Tanba ne'e, ho oportunidade ne'e molok ita tama ba ha'u hetan oportunidade di'ak ida mós iha ida-ne'e para atu fó ha'u-nia parabéns, lori naran Timor Post, fó parabéns ba selebrasaun loron feto internasionál iha mundu, i nune'e espesialmente ba iha Timor-Leste, i liuliu ba feto sira ne'ebé maka iha suku no aldeia ne'ebá. Di'ak, ita hahú ho ita-nia publikasaun ohin, ita haree iha ne'e, ami tau kedas iha pájina dahuluk, klase primeiru ami tau kedas iha ne'e. Ne'ebé iha ne'e ami foti títulu Feto Barak maka Laiha Kbiit. Ita-nia fonte maka ita-nia emprezária timoroan ida, naran Clarice Lai. Ne'e mós ohin ne'e la'ós iha de'it pájina dahuluk ne'e. Iha mós pájina, ami oferese pájina ida kompletu, pájina tomak ida ba iha selebrasaun loron feto nian. Ne'ebé iha ne'e ami fó sai notísia ne'ebé maka feto sira maka fó hotu sira-nia komentáriu, sira-nia aspirasaun kona-ba loron feto nian. Hanoin ida-ne'e, hanoin Televizaun Timor Post hanesan kanál ida ne'ebé maka kompleta mós informasaun ba iha públiku, loroloron, ita hatene katak iha Timor-Leste média barak, kanál barak fó sai informasaun ba públiku, maibé editoriál ne'ebé mak ita Timor Post hala'o atu nune'e bele dada nafatin leitores sira, dada nafatin telespetadores sira, ninia atensaun ba iha informasaun hotu ne'ebé maka Timor Post prepara, Timor Post fó sai ba iha públiku. Karik bele hatene iha editoriál, sá konteúdu maka Timor Post hato'o ba relasiona ho loron internasionál feto? Sin, Timor Post iha editoriál ida-ne'e Timor Post ko'alia barak liu kona-ba direitu feto nian, ko'alia barak liu kona-ba dezenvolvimentu iha setór feto nian. Ne'ebé maka ita haree realidade, ita-nia lei sira, ita-nia Estadu rasik ratifika loron konvensaun sira ne'ebé maka konvensaun internasionál sira. Ida-ne'e progresu di'ak ida ne'ebé maka ita-nia Estadu halo. Iha ita-nia Konstituisaun rasik mós rekoñese ida-ne'e. Ita hatene katak selebrasaun loron ida-ne'e ne'e iha, istorikamente iha sékulu ida liubá, sékulu ida ho balu liubá ne'e, feto sira hamriik hodi defende sira-nia direitu. Hodi nune'e bele fó hanesan rekoñesimentu ida mundu nian, i iha Timor mós, ita-nia Estadu la haluha ida-ne'e. Maibé iha editoriál ne'e atu hatete katak governu labele para atu fó nafatin atensaun ba feto sira. Tanba ita haree iha realidade iha Timor, feto barak ne'ebé maka hetan ona oportunidade di'ak, hetan ona asesu ba internet, ita hatene katak tinan ida-ne'e, tinan ida ne'ebé maka nia tema selebrasaun ida-ne'e kona-ba feto ho teknolojia. Maibé ita hatene iha Timor, feto barak mak iha suku aldeia ne'ebá ne'e sira sei moris difisil tebes, ho ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé mak ladún, la integradu, ikus mai fó difikulta hela sira-nia moris. Tanba ne'e maka presiza NGO internasionál sira, ajénsia sira ho NGO lokál sira presiza tau matan ba ida-ne'e. Tanba dala barak mós ita haree katak asaun hotu ne'ebé maka ita-nia Estadu, ita-nia sosiedade sira, sosiedade sivíl ho ajénsia internasionál tun ba ne'e, hala'o ne'e iha suku ho aldeia sira, maibé ninia kontinuasaun ne'e la iha, nia efetividade ne'e la iha. Tanba ne'e mak ita husu atu selebrasaun ida-ne'e hanesan oportunidade ida atu ba ema hotu-hotu halo reflesaun, oinsá maka tau matan ba problema feto sira-nian, liuliu buka atu deskobre problema loloos feto nian ne'e mak saida. Oke. Oinsá polítika kobertura Timor Post nian liga ba asuntu feto ne'e rasik, oinsá? Sin, ita iha pájina espesiál ne'ebé mak ita oferese ba feto, feto ho labarik sira. Tanba pájina ida-ne'e ita oinsá maka feto sira bele hanesan iha hetan oportunidade iha Timor Post, nune'e bele sira ko'alia sai i públiku mós bele ko'alia kona-ba problema feto nian. I deskobre oinsá mak bele tau matan ba feto sira-nian. Bele rezolve problema feto sira-nian. Em jerál, Timor Post nia haree katak partisipasaun feto Timor-Leste iha notísia liuliu kona-ba papél feto nian iha vida ekonomia nasaun nian. Oinsá mak Timor Post haree? Sin, ita haree kuota ne'ebé maka ita-nia Estadu rasik fó, iha politikamente mós ita haree di'ak, 3% ne'e ita haree hanesan pasu ida ke di'ak, i ita ko'alia kona-ba ekonomikamente, partisipasaun feto ita haree kapás tebes. Ita-nia emprezária feto barak maka mosu ne'e tanba sira matenek duni. Sira matenek, brani, i sira iha duni vontade tomak atu tama iha mundu ida emprezariál ne'e. Ida-ne'e di'ak, ida-ne'e di'ak, oinsá mak, maibé tenke iha kontinuasaun tanba se Estadu la fó suporta ba inisiativa, fó suporta ba espíritu sira ne'ebé maka feto timoroan sira iha maka nia finál ne'e la iha. Tanba ne'e mak ita husu atu oinsá mak parte hotu liuliu Estadu bele tau matan ba ida-ne'e. Ita haree feto barak maka susesu ona iha vida emprezariál. Liga ba polítika redasaun Timor Post ne'e, oinsá kobertura kona-ba papél feto ohin no ba oin ne'e oinsá? Sin, ita nafatin fó espasu, i ita-nia polítika kobertura mak ne'e, ita iha redasaun, ita iha editór ida ke espesiál duni ba iha halo edisaun ba iha ne'e, depois ba matéria sira ne'ebé maka jornalista sira kobre kona-ba problema feto sira-nian. I ita loroloron ita fó orientasaun kona-ba kobertura sira ne'ebé mak tun ba iha feto rurál sira. Ita mós iha Timor Post iha pájina ida ke pájina ba munisípiu nian, ke ita oferese oportunidade ida-ne'e ba feto ho labarik sira. Ho espasu ida-ne'e, tuir ita hatene katak difikuldade ida mak fontes. Karik ho pájina sira ne'ebé iha ita haree katak fontes maioria mane, nu'udar xefe, sá mak ita rekomenda ba públiku no ba maluk feto sira atu bele konu ita-nia pájina sira? Sin, ha'u hanoin ida-ne'e dezafiu ida mós ba jornalista sira atu oinsá maka sira bele fó informasaun ne'e, ita la'ós dehan balansu, maibé pelumenus bele kobre hotu feto sira. Tanba ita fó tiha ona espasu, maibé kuandu feto sira la aproveita espasu ida-ne'e, difikuldade ne'ebé maka ita hasoru. Tanba feto sira tenke brani duni. Feto sira tenke matenek i brani atu oinsá mak ko'alia, oinsá mak bele espresa, oinsá mak bele aprezenta sira-nia inisiativa sira, aprezenta sira-nia produtu sira, nune'e bele atrai atensaun sira husi públiku nian. Tanba ita hatene, mundu agora, mundu globalizasaun, mundu teknolojia, ne'ebé maka liuhusi rede sosiál hotu ne'ebé mak iha, ita aproveita oinsá mak bele introdús, oinsá mak bele promove ita-nia inisiativa sira, ita-nia produtu sira ne'ebé mak iha, ne'ebé kanál sira-ne'e iha hotu ona. Agora, importante maka ita-nia aproveitamentu ne'e to'o iha ne'ebé. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ita rona tiha ona liafuan no informasaun lubuk husi xefe editór Timor Post nian kona-ba polítika Timor Post ba asuntu feto no labarik, i ita rona katak Timor Post fó nafatin espasu ba públiku. I husu mós atu partisipasaun feto nian másimu liután hodi sai fonte notísia iha jornál Timor Post. I to'o ba ida-ne'e de'it ita-nia diskusaun haklean editoriál ba edisaun ohin. I la haluha ha'u Augusto Sarmento ho ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in ba haree-na'in televizaun Timor Post, no mós obrigadu wa'in ba xefe editór. Obrigadu. Ya. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.